Pasintabi po mga kapuso sa masela na baretang ini. Sarong lalaki sa syudad ni Naga, irido makalis pagsasaksakon asin lagadion sa saiyang lawas. Biktima posibleng namaluan sa nasubuot kan suspect. Uyan report. Haros day makahiro sa tindikan sinapong mga lugad sa hawak ang 29 anyos na si Emar Madera kan Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Ini makali siyang pagsasaksakon ni nagkaperang beses sa iyang braso kan sarong 24 anyos na lalaki. Day pasubot na kontento ang suspect, ninhulit ang makali siyang saksakon, nilagadi pa kainian sa iyang luong asin tulak. Sigun kay Madera, antes mangyari ang makangirhat na krimen, maugmasindang nagirinuman kan sa iyang mga amigo sa saindang harong sa nasambit na lugar. Naraman subot kan sa rosa sa iyang amigo na igwang kaibahan na ibang lalaki ang agum kaini kung kaya naghali mo na ini sa inuman. Pigsundan na ini ni Madera asin duman kaini nahiling na nagkakaigwanan ng komprontasyon ng sa iyang amigo asin ang lalaking kaibahan kan agum kaini. Sa rikas kan pangyayari, anhuri sa nasubot na narumduman ni Madera, pigsasaksak na siya kan lalaking nakainitan kan sa iyang amigo. Halos pagluwas ko lang dyan, tapos pero dahil ko na naanohan eh, biriglaan lang kas. Sinunod ko lang si kuya eh. Pagluwas ko, halos dahil ko na ninahiro, magbabagol na. Ito pala, may tama na ko. Makalisan krimen, tulos man subot na nakadulag ang suspect na binistong si Rolly Bubares na taga Minalabak, Camarines Sur. Sa presente, nagtitinirining at large asin pigahanap na kan mga otoridad. So, ang ipa-file namin dito kung makikita ng piskalya yung probable cause is iangat namin to ng frustrated murder. Pangapudan ngunya ni Madera sa suspect, magsuko na ini asin hampangon ang sa iyang naginibong krimen. Para sa imo pa di, sumuko ka na lang. Tapati pa lang sa Minalabak, may kaso ka man. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.